Añár sañsa uggúattu goru asé né de, théng háça de. Moloi uggúattu fusár loiyé de, goru uggúa kurbani gorí faribó né, endilla fusár loiyé de hoódde, théng háça, biyaram, ar kéter hái no fare, leça, endilla zodi kiyó ódde óigile ini kurbani gorí. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, hon hon aibor dara, hon hon aibor dara uduhiya, kurbani januar, kurbani goron mana. E jinis bái zanibálla sar, añí onorar muúntun añár bái sóore juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé bái buzíbolla saádde, íba sañsattu uggúa goru asé, théng háça. Bas, moloi sáb ókkole hoódde ki, théng háça óile, han háça óile, añdá óile, leça óile, kurbani gorí no faron, kurbani goron jaiz nái, en hoór. Hotá yián sóhi né? Naam. Kurbani goron mana de hon hon januar, ki ki aibor dara, yián wadeh foriskar. Foila sátor mazé añárattú ekkán mosala zana foribó de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Hadis wadeh. Zattú wasaat asé, cókti asé, istitaat asé, kurbani goríbolla. Íbaye zodi kurbani no goré de óile, íbattú idgát no zon sá. Hadisor motolob yián. Tóile ehón añára fura bocóttiya miliyóre kurbanor idor din ókkolor mazé e kurbani gorídde kiyólla, taqarrub ilallah, Allar hañsé ekkán sóabor acá borca. Allar hañsé óibolla kurbani yián gorídde. Óine náki no? Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formar, "إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر." Kurbani goittó hoódde. Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallam niyamot diyé, niyamotor cúkuriya la nuwaz foro, ar dase kurbani goró. Cúkuriya ton. Te zaga yiánor mazé hoçé théng háça, hoçé les háça, hoçé añdá, hoçé leça, zibálla dase ze gai gorur dase dud dile dud no fa, fadda, añçi añçi báñgi giyé goi. Endilla bolod goru, ze go bolod goru dase halot dase ói no fare. Bekar ói giyé goi, kurban de de bole Allar rastar mazé un. Bekar ói giyé de un. Ken din sóna bala. Hondilla, yani córiyotor muhabbot, dinor muhabbot. Te Hindu mazé ókkole, Hindu maincé añárar decor mazé hoóde hoóde otti sura de, iye otti sura banaiye. Kurban ekkán aiccé, hoóde uitaré fuainde suainde gusto háibo, yani fiça háibo, to kúci aci goríbo, fuainde har gún dase, hát bout sai táibo niki? Iya. To tuáñttún kurbani goríbolla wasaat tákile yián ekkán ibadot. Abar uitaré fuainde gusto háibo de tolla, tuñí dase kurbani bák uggúa gólot de, gusto háibolla fuain suaindere. Yián mani motolob ki? Tuáñttú niyot gorá foribó de Allar rezamondi, Allaré razi gorón, Allalla kurbani hoó diba asol mazé. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Toi etolla bóliyore, kurbani ziyán asé yián taqarrub ilallah, Allaré razi goríbolla, Allalla gorá foredde. En no hotá? Toi emot añára zodi e kurbani inore dase, u ziba osol goru ziba asé iba, iba kurbani di boi táki, inor mani motolob ki? Toi Allah taala añára bekkúnore hefazot gorouk, niyotore sóhi goríbolla toufik douk, ekhelas foida gorí douk, e somosto amal inor mazé. Allah subhanahu wa taala añárare sóab dibo de kodore niya. Zattú ze ze dilla niyot goijjé dilla. Tóile fukahaye keram ókkole Baaz, yani ahadis ar Kuran Corifor ayat, inor mikká nozor añára saiyóre, hodún cis, hodún uyub loiyóre kurbani gorónnan jaiz nái, endilla hoór. Buijjó né hotá? لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Kuran ayat no né? قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Etolla murubbi ókkol, cis inore añárattu beca beci ehtiyat goron zoruri. Niyotore beci saf goron zoruri. Tashih niyat. Ebadat in. Fura bosór tiyar maze ekkán furusa ebadat goríballa, kurbanir din ókkol. 10 tarik, 9 tarik, 11 tarik, 12 tarik, 13 tarikor asor foijjonto kurbani gorí fariba. Subhanallah. Alhamdulillah, ar Allah buli ore, الدين يسر ولا عسر يا إخوان. Tóile hon hon aibor dara kurbani gorónnan mana der bútore añdá. Samainno kissú añdá zodi ódde óile yián dara hono haraj nái, kintu añdá maincé goru ibá añdá en hoile bas kafi, ibár dara endilla januar loi kurbani gorón jaiz nái, mana. Ar endilla biyaram. Añí hoiyí fán, te giya o cettáne addi báñgi giyé goi, osolo giyé goi. Boiyar baille háite fore, endilla leça. Biyarimma januar, ibár loi kurbani gorón mana. Endilla leng, áñçi uddá no fare, theng háça, zen ar báiye hoór. Toi endilla leng loiyóre kurbani gorón jaiz nái. Ze hono aibir, uggwá hono januarottú ekkán aib foida óiye dóro. Endilla uyub loiyóre kurbani gorón, kiyólla iín Allar rastar mazé sodka gorídde. Ar fukaha keram ókkole endilla uyub loiyóre ki goijjé? Kurbani goríballa buli ore mana goijjé. Beci leça, masalan. Kiyal goijjé né ki hoiyí? Hañçi hañçi báñgi giyé goi. Komzur, hañçi uddá no fare. Etolla buli ore, hunda uthi hoto óile ki añdá, endilla, inore ki hoó de zil háça, han háça, tar bade les háça, theng háça, theng báñga, ei somosto cis iín loiyóre kurbani gorón mana. Kiyal goijjó né ze? Toi kiyólla añára Allar rastar mazé ekkán dan gorídde, sodka gorídde, taqarrub ilallah gorídde, cis iánor mazé eklas zoruri, sode bode januar diyóre añára ki loffe douran no goríyum. Tóile añí acá gorír ze hono januar añára kurbani diyum, ubattú gorá foredde zibattú wasaat asé. Kurbani januar kinibar háida iyóre. Toi etolla buli ore wasaat no táile sual to no forer. Toi tuáñttú zodi leng goru baade, han háça baade, añdá baade ar hono goru no tákile tuáñttú wasaat no. Tuñí zodi ibá, mane, ibá zurai faijjé de óile goru, masalan, ibá zurai faijjé de añáttu ar nái. Toi tuáñr uore kurbani wajib no. Sunnot muakkada óile sunnot muakkada, wajib óile wajib. Kiyólla buli kurbanir hukum or mazé bas ahale elom hoódde ki sunnot muakkada, ar bas ki hoódde ki wajib. Kintu sunnot muakkada wajibor mabainor mazé hañsahasi, mutaqarib, beci dure no. Te etolla kurbani ziyán goijjum yián eklasor niyote, saf niyote, bála januar kurbani goríballa buli añára kucíc goijjum, Allaye toufik dibo incállah, qadar niyat. Acá gorí eddur foijjonto añár bái sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.